ただいまより国際宇宙カンファレンス 3-R ルクセンブルク貿易投資事務所エグゼクティブディレクター松野由里子様による発展を続けるルクセンブルクの宇宙セクターとテクノポートインキュベーション部門長オリヴィエ・ゼフィール様によるESRICと宇宙資源利活用技術を提供するグローバル企業の集積を開始いたします。まずはじめに松野様、よろしくお願いいたします。皆様こんにちは。ご紹介いただきましたルクセンブルク貿易投資事務所の松野と申します。今日はルクセンブルクから、スペシャルゲストというか、ルクセンブルクのインキュベーション、テクノポートでビジネスデベロップメントをリードし、また、欧州宇宙資源イノベーションセンターにアクセラレーションインキュベーションプログラムを提供している、オリヴィエ・ゼフィール氏から私の後にたっぷりお話をしていただくことになっています。まずその前に私からは、10分弱、ルクセンブルクの宇宙産業の概況についてお話をしたいと思います。よろしくお願いします。まず、ルクセンブルクのことをどのぐらい皆様ご存知かよくわからないんですが、なかなか小さな国なので、日本で詳しく知っている方がいらっしゃらないかもしれないです。ルクセンブルクはフランス、ドイツ、ベルギーに囲まれた西ヨーロッパの小さな国で、日本でいうと面積は神奈川県ほど、そして人口は70万人弱の小国です。EU の創設国の一つで、そして商業的にも政治的にも非常に中立な国として知られています。ルクセンブルクの一つの特徴は国際性です。ルクセンブルク、先ほど私人口が70万人ぐらいというふうに言いましたけれども、その半分ぐらいは実は外国籍の人たちです。そして労働人口に至っては7割ぐらいが外国人です。どういうことかというと、毎日フランス、ドイツ、ベルギーから20万人近くの人がルクセンブルクに通勤をしてくるからですね。じゃあどうしてその社会が成り立っているのかというと、ルクセンブルクの、多言語性にあります。ルクセンブルクは多言語教育を徹底しておりまして、国民一人当たりが話す言語の数はヨーロッパの中で第1位の 3.6 カ国語。普通の義務教育を受けると、ルクセンブルク語、英語、フランス語、ドイツ語、4カ国語ができるという状況です。外国語が得意という人は、さらにそれに加えて別な言語を習得しているような、そういう状況になってますので、いろいろな国の人が来て、ここでビジネスをしたり、生活をしたりできる環境があります。日本でルクセンブルクというと、よくこの統計の話をいつも聞かれます。ルクセンブルクっていうのは国民一人当たりの GDP が世界一位の国ですよね、というふうに聞かれますので、一応その数字も紹介しておきます。1990年から90年から10年ごとの統計をちょっとここに並べてみたんですけれども、大体2位か1位でずっとルクセンブルクが上位に来ています。で、どうしてだろうということを考えたときに、まず一つは、ルクセンブルクは非常に付加価値産業の比率が多いということですね。実は、ヨーロッパの中でもともとは貧しい農業国でしたけれども、EU が統合していく中で一次産業の割合が非常に減っています。そしてまた僻地があまりないというのも経済構造の特徴です。さらに言うと、今日これからお話しするようなイノベーション産業に継続的に投資をしてきたということももう一つの原因と、理由だというふうに言えます。ルクセンブルクは農業国から鉄鉱脈の発見と、それから洗練された製鉄技術の獲得によって産業国として発展してました。ただ、鉄鋼がやはり構造不況になったときに、金融センター、そして宇宙セクター、こうした新しいセクターの発展によって国の基幹産業が変わっていきました。さらに、ナレッジ経済
に舵を切り、現在ではサステイナブル経済、あるいはデータを活用した経済へと経済振興政策が移ってきています。宇宙はですね、ルクセンブルクでは実は非常に重要な産業で、今や GDP の約 2% を占める産業に成長しています。宇宙の、産業振興としても、国のデータ駆動経済推進のプロジェクトの一つにも入っておりますし、また宇宙といえばやはり宇宙データ、衛星から得られるデータの活用がありますが、国内にあるハイパフォーマンスコンピューター、スーパーコンピューターの容量を民間企業や研究者にもどんどん開放して、宇宙データをさらに利活用するようなビジネスも促進をしています。また、ルクセンブルク大学では、もう数年前から宇宙マスターコースという、修士課程を設けておりまして、これは普通の宇宙工学をやるのではなくて、学部で理工の、学位を取った学生たちで宇宙ビジネスをしたい人たちに宇宙技術とそれからアントレプレナーシップ、マネージメントを教えるという、その宇宙ビジネス人材を輩出しようというそういうコースを提供しています。最近日本でも宇宙産業が必要とする人材を国としてもどんな人材が必要か特定して育成していくというようなそういう政策が発表されました。やはりその人材の育成というのはどこの国でも非常に大きな課題だというふうに思います。ルクセンブルクの宇宙産業が始まったのは1980年代の半ばです。1985年に当時ヨーロッパで初めての民間の通信衛星会社 SES 社がルクセンブルクで誕生しました。当時はですね、通信衛星でブロードキャスティングができるかどうかはまだわからないというような環境だったんですけれども、放送用の通信衛星を民間で打ち上げるというプロジェクトに政府が大きな出資をして、この会社が誕生しました。幸いなことに打ち上げが成功して、今この SES は通信衛星業界の最大手として世界で活躍しています。ルクセンブルクの宇宙産業は同通信衛星会社の発展とともに、その周辺産業としてまず発展をしてきました。その中で欧州宇宙機関 ESA への参画などの出来事があり、ヨーロッパの宇宙プログラムにもルクセンブルクは関わっています。大きな流れが生まれたのは2016年、ルクセンブルク政府が宇宙資源政策を発表した年です。この年にルクセンブルクは新しいそのスペースビジネスの中でも特に宇宙資源開発と利活用というものを掲げて宇宙政策を打ち出しました。そして同時にですね、当時非常に盛り上がっていたいわゆるニュースペースの流れ、様々な宇宙ビジネス、コンスタレーションですとか、新しいタイプのそのデータ解析、いろいろなその宇宙ビジネスを支援するような枠組みを作ってきました。2018年、ルクセンブルクで初めて宇宙機関が設立されます。この宇宙機関は、NASA や JAXA のような学術研究が、一義的にある宇宙機関ではなく、産業振興政策ですので、企業の研究や、開発活動を支援することを最大の目的としている宇宙機関です。そして2020年には、欧州宇宙資源イノベーションセンター、ESRIC が設立されました。これはルクセンブルクの宇宙機関 LSA とルクセンブルクの国立の科学技術研究所、そして ESA が共同で出資して作られたもので、宇宙資源利活用に必要な要素技術の研究や、そうした技術開発に取り組むスタートアップの支援などを行っています。なんでルクセンブルク通信衛星なんでしょうっていう質問をたまに受けるので、背景をご説明したいと思います。ルクセンブルクはですね、実はヨーロッパで初めて民間の放送会社に、放送免許を出した
国なんですね。で、それが RTL って、今でも RTL って民放の大きなネットワークで、フランスの RTL とかベルギーの RTL とかいろいろあるんですが、実はこれはラジオテレビジョンルクセンブルグの略で、ここがラジオとして最初に始まって、それからテレビを始めて、ルクセンブルク政府は最初からこの民間のその通信ビジネスというのを非常に推奨してきたんです。こういう土壌があって、衛星放送、通信衛星というところにおそらく非常に理解があったのではないかというふうに思っています。で、このRTL に関しましては、いろいろこれが民放だったので、エンターテインメント番組が多くて、ここで初めてアメリカのロックを聴いたヨーロッパの若者が多かったとか、いろいろな逸話があります。通信衛星ビジネスの先に、先ほど申し上げました、宇宙資源のビジネスが始まりまして、日本の iSpace さんもルクセンブルグに2017年から拠点を設けて、欧州の活動を展開してくださっています。で、ルクセンブルグの宇宙政策も繰り返しになりますけれども、商業宇宙が中心です。そうした商業宇宙の活動を提供する、支援するために様々な支援ツールがあります。例えば、ESA のプロジェクトを通じて支援するプログラムとしては、大体日本円にして約200億円ぐらいの予算がありまして、すいません、これ3年予算で、3年間の予算ですね。それからあと、ルックスインパルスという国内のファンドスキームもありますけれども、これも180億円ぐらいの予算を持っています。じゃあ産業政策ならばどのぐらい国内経済にリターンがあったかということなんですが、2016年から5年間の間にルクセンブルグで宇宙に関わる人の数は3倍に増えたそうです。で、現在では80を超える企業機関がルクセンブルグで宇宙のエコシステムに参画をしています。一番代表的なのは先ほど申し上げました通信衛星の SES。ここは昨年アメリカのインテルサットという競合会社の買収を発表いたしまして、紛れもなく世界最大手の通信衛星会社になっています。またルクセンブルグでは様々な宇宙カンファレンスを開催して、業界の中での交流を促進しています。主なカンファレンスとしては2つ。ニュースペースカンファレンスというのが大体12月ぐらいに行われるのと、それからスペースリソースウィークという宇宙資源に特化したイベントが5月、これ昨年は3月でしたね。大体春ぐらいに開催されています。ルクセンブルグのこういった企業の助成システムに、助成金などにご興味のある方がいらっしゃいましたらば、ぜひ、いつでも我々にご連絡いただければ、詳しくご説明したいと思います。また、民間のファンドに政府が、出資する形で、普通の投資ファンド、ベンチャーキャピタルとしての宇宙ファンドも持っています。これは、ルクセンブルグに拠点のない企業にも投資できるファンドになっています。あとルクセンブルグ政府系金融機関が持っているルクセンブルグフューチャーファンドというものがありまして、ここでも宇宙企業にも投資をしています。日本とルクセンブルグは非常に良好な宇宙の業界での関係がありまして、まず、アルテミス合意に関しては、日本ルクセンブルグは最初の、調印国に名を連ねています。昨年、ルクセンブルグと日本の政府間、そして LSA と JAXA の間で協力の覚書に調印し、また先日ローンチに成功された iSpace さんの M2 ミッション、ここにはルクセンブルグで開発されたローバーが搭載をされています。ということで、ちょっと概略だけになりましたけれども、私の方からルクセンブルグの宇宙産業についてのご説明をさせていただきました。皆様どうもありがとうございました。Konnichiwa, dear audience. It's a pleasure being with you this afternoon. Let me introduce currently the action plan we are running from Luxembourg to consolidate a worldwide cluster of technology providers in space resources utilization. A quick word on myself. Currently, I have most of 10 years operation in Luxembourg as the head of business development and innovation in a technology business incubator
technology business incubator means we are working with our partner to be able to bring new technologies into market. I have an R&D engineer background, and currently for the European Space Resources Innovation Center, I'm the incubation lead. Let me explain you that in a short video. A new era of space exploration is here. The first worldwide incubation program entirely dedicated to space resources. Who's the customer? What is the business plan? Access to its facilities, offer technical support directly from European space agencies, be part of this vibrant ecosystem in an international network of partners. I think that's where the SSP comes in. Of space resources Starts now. Find out how you can be part of the story. Arigato. Currently, what we want to expose through this current video is that we are consolidating, such as we are consolidating iSpace into the ISRU value chain, meaning space resources for us means collaborating with partners, finding the right technology for the right operations. In short, our mission statement is to connect the worldwide ISRU through space and research. We work with research institutions to work on their commercialization strategies. This is where we are collaborating with the Luxembourg Space Agency, ESA, with the Luxembourg Institute of Science and Technology, and we are connecting the research and entrepreneur and industry so as to mature early stage project to market. Then you will tell me, Olivier, why are we here? We are here on the booth S11 to meet and exchange with you. And thanks to my colleague from LTIO, from the Luxembourg Trade and Investment Office that you just hear the presentation, we want to collaborate with you with, from, and in Luxembourg. What does that mean? For you who are in the space industry, you know bringing technology to market, it means to have business-to-business relation, business-to-research institutions relations, business-to-financial institutions relation, and business-to-government relations. All of this is our day-to-day in Technoport Technology Business Incubator, and this is what we are searching to collaborate with you with our LTIO here in Tokyo. As stated, we are not doing that alone as a technology business incubator. We are working with ESRIC, who's currently bringing us the proof of research. And on our side, our mission statement is to bring the concept into market. How do we do this? We do this on a three-stage basis. First, we start by domain workshop, where we work with public and private research institution. We develop proof of principles through what we call lab-to-market prototyping. And I'm running that specific incubation program where I can unlock development funds. I will further stress that at the rate of 32 million yens at the rate of today. And currently, the idea of developing this proof of concept is to bring the project into acceleration program. And yes, Japanese companies, Japanese research centers are eligible currently to this research fund. You can meet us at our booth S11, not to repeat again, so that you can have a clear overview what are the technologies that we are currently developing. So we represented on the primary activities for those who knows space resources utilization, the set of target operations that we want to do in space, but I will concentrate for now which type of technologies we are sourcing. So we are sourcing technologies from autonomous transportation, waste management into space, communication, robotic system, energy and power. I will further illustrate that. Currently, the startup support programs runs yearly.
Every year we are sourcing, whether one time or two times. I want to concentrate on our next call in 2025. We are searching for technology providers regarding energy and power into the lunar infrastructure. What does that mean? That means if today you're a technology provider, you are already working into terrestrial environment, maybe in mining, you saw it in the video, maybe in agriculture regarding IoT, Internet of Things, maybe doing 3D printing or having maritime application, and you think that your piece of technology can be applied into space. So we are the one taking your early stage prototype and proof it for space application. And that's interesting for companies owning terrestrial technological asset, is that they can use it also into space so as to match the challenge of 5 to 10 years of a fruitful space resources market. As mentioned, our program is in a 3-phase basis. The first phase, we qualify and validate that your product can make it into prototyping. Into the second phase, which we call the launchpad, we support you in technical and market validation. And the third phase, you have a residency at our incubator. And this is where you can better commercialize and meet your customers. And as I mentioned earlier, the second phase is the phase where you get this 22 million yen equivalent to run POC's activities from Luxembourg. So in short, what I've tried to translate to you today is that throughout the space resources utilization value chain, we are consolidating a cluster. We are already interacting with Japanese companies, and we are searching to grow that network of technology providers. How do we do this? We do this by providing a support funding for POC activities. We do this also by finding the good expertise, because here in Japan, we do have good expertise into space, and we do believe we can collaborate to better our technologies for space resources utilization. We support prototyping activities across Europe and Japan, and we bridge to venturing. And this is a key in a emerging market, is to be able to speak technology, but is to be able also to speak to corporate VCs who are able to understand currently the challenge you're addressing and how to get your product into market. Marketing is a good aspect, and this is why we are present today with our LTIO. We are able to show our faces and speak to you, share with you about the challenges and how we are going to bridge them together. And of course, not to miss, research and partnerships. Research is key in this activity, but we know how to bridge research to business. And in technical terms, this is what we call lab to market activities. So we are ready to support you in your lab to market activities. And from Luxembourg, we like this policy, show me, don't only tell me. Here are some examples of international companies which are collaborating with us, maturing their early stage technologies to be able to operate into space. One example, the SSP1, which you have currently on the left, stands for Startup Support Program. So 4 Point Space, initially from Poland, has developed currently one of their technologies that they were using on terrestrial applications for automated robots. They've been using these automated robots now to think of autonomous infrastructure for lunar operations for lunar bots. Litigo Space, which is currently a company from Czech Republic, are developing a piece of their technology to be built now to do analytics of lunar resources. So they are using LIBS, laser breakdown spectrometry. And what they are working with us is how to make a miniature model of their laser to be able to fit it to a rover so as to operate lunar operation. Another company is Space Backend, initially from Spain. Space Backend is working on what we call payload connectivity.
as for most of you who are operating space operation know that integration is key. So space backend is facilitating the integration of your payload within space, meaning you can get access directly to your piece of technology without needing to rely on the payload provider. Nearmine, which is a company based, it's a spin-off from Polytechnic Paris. And currently now they are working with us to know how we can extract oxygens from one of a specific process they are already using on Earth. And on us, they are working how to make their process matching space specification. And last but not least, Tummy Robotics, which is a company already running with mining companies today in the Americas. So we are working in mining in Peru, Chile, North America. They are already running bots currently 300 meters under Earth, so they understand harsh environment, terrestrial, and they are working with us to know if their technologies and their way of doing operation can match currently lunar resources operations. So under that examples that I currently showed you, what I want to mean here is that we are able to take that challenge with you to try to understand if your technology can make it into space. First level of our support. We don't do that alone. We do that. We currently a bunch of researchers, a bunch of experts. And the point is that every party feels secure, meaning operational parties, financial parties feel secure to deliver you a support fund at the level of 32 million yuan to be able to do proof of concept activities. This proof of concept activities is meant for us together, you and me, to go and promote your technology to the future payload, such as we have our friends iSpace who are already flying. And I think that your technologies can be the future payloads that you and me can further defend into space. Here's an access to a QR code where you can get an example of what we are running from Luxembourg. Please don't hesitate to get in touch with us, with our LTIO, to know how you can cooperate from Japan with Luxembourg, how you can cooperate with companies in Luxembourg to be able to run your prototypes and research. And of course, if you're interested to develop also in Luxembourg, you're welcome to share with us. Thank you so much for your attention. I'm looking forward to your questions. ゼフィール様、ありがとうございました。皆様、今一度大きな拍手をいただきますようお願いいたします。少しお時間がございますので、質疑応答をさせていただければと思いますが、どなたかご質問がございますでしょうか。I would have questions, come on. The presentation, I believe, has much information. Please don't hesitate. Give me one question which you may have. We have one way. Thank you for your wonderful presentation. I'm Seiichi Hayashi. I'm a doctor at the Science University Institute of Science Hospital. And thank you for your wonderful presentation. And for my question is manned space flight. Related to manned space flight, like I'm interested in space medicine, so I want to ask you about related space medicine. Are there anything space medicines like to do some research, or are there any government? Are there any company? So I want to ask you about related to space medicine things at this Yes. consortium. すいません。他のオーディエンスの方のために、まず最初にちょっと日本語でご質問の趣旨を。すいません。おそらくその宇宙でのその有人宇宙を想定した時の宇宙でのその医薬品であるとか医療っていうことがこういう例えば研究の対象になっているかというようなご質問だったかと思いますが、よろしいですか。おっしゃるとおりで追加でお伺いしたかったのが、その宇宙医学分野にすごく興味がありますので、その
なんて言いますか、このコンソーシアムといいますか、この計画でその宇宙学分野のその医療機器開発ですとか、そういったところへのお話とか、そういった企業さんですとか、そういった取り組みですとか活動とかあるのでしょうかという。Thank you for the question. You're allowing me to express what we are doing in that field in Luxembourg. In my technology business incubator, we are already hosting companies who are doing, in fact, drug testing into the ISS today. So today we are operating ISS, but tomorrow, indeed, through the lunar infrastructure, our expectation is for life support. And with life support, of course, medicines, drug development, human follow-up is key. And we are, in fact, structuring how to work on these topics. So to answer to your questions, firstfold, yes, we are hosting companies doing this, and you can get in touch with us. We can tell you which company it is. And we are developing specific material to send on ISS. And on basis of that knowledge, I do believe we will open up human life support infrastructures, technologies, and further research on the lunar infrastructure. For your answer. ありがとうございます。Anybody else? すいません、日本語でよろしいでしょうか。NHK で記者をしてます吉川と申します。すごくいろいろなサポート体制が充実しているということは十分に理解できたんですけれども、実際にそのルクセンブルク側のメリットというか、ここまで体制を整える、ベネフィットであったりっていうのはどういったところになるんでしょうか。教えていただけたらと思います。Thank you so much again also for that question. Currently in Luxembourg, as you know, we are in the central Europe next to big neighbors who are already operating into space. But as my colleague from LTIO showed you, in 1985 already, we were one of the first to launch commercial space satellite operation. So to keep this leap of competition and to be competitive and bring back a positive impact on our GDP IP-based intellectual property, I mean, our policies are here to support bringing advancement into technologies and for Luxembourg, but not only for Luxembourg, but also for our partners. Because the space endeavor is so big, so we move to take the leap, and the key term I coined, Luxembourg took the lead to put such support measures to be able to build the cluster of operators who will be based in Japan, for example, collaborating with Europe, and being able to gain competitive advantage to be the first movers together. One last question, maybe we still have time. .私も、日本語で、質問させていただきたいと思うんですが、ルクセンブルクのですね、国立大学で、宇宙マスターコースというのが、大変力を入れてらっしゃるというふうに、聞きました。具体的に学際的なプログラムというふうに聞いておりますが、具体的にですね、どういう人材でですね、ちょっと聞きづらい問題ですが、入試の難易度とかですね、あるいは学生の質はですね、どのようなものが求められているのかとかですね、卒業後のキャリアですね、キャリアアップの手段とかもですね、教えていただけたらと思います。Thank you very much again for that question. Very interesting to share with you. Currently, interdisciplinary Space Master respond to a demand of our current time where you need to have both background, an engineer as a technical engineer,
but also to understand rapid prototyping and project development market-wise. So this discipline, this domain calls for two types of profile, whether you come from a technical profile and you must gain market profile for rapid prototyping, or inversely, you come more from a marketing profile in terms of understanding technology sales, and you want to deep dive into space application and how to build sustainable concept and prototypes into the market. What is that master responding to is to the speed of technological development of today. Because we've been currently observing that the speed and complexity needed to bring such technologies on a competitive mode require specific talents and skills, which we didn't saw on the current customary market. And to answer to the future challenges, we needed to redefine the way we work, the way we interact with different disciplines, across different disciplines. And on top of it, I can add that we also have a concurrent engineering design infrastructure, where currently all the fields of professionals towards space can speak together for that sake of proof of technological principle, scale quickly to market. Unless we have a very last question. Then, dear audience, arigatou gozaimasu. What was a pleasure to be with you today. Isiex. Please meet us at our booth S11 just behind here. Arigatou gozaimasu. ありがとうございました。以上をもちましてカンファレンス 3-R ルクセンブルク貿易投資事務所様のプログラムを終了いたします。本日の国際宇宙カンファレンスのプログラムはこれで全て終了となります。皆様お忘れ物ないようお気をつけてご退場ください。